Толькі за мінулы год у Брэсцкай вобласці было знята і пастаўлена на ўлік каля 90 тысяч транспартных сродкаў. Сярод іх уладальнікаў шмат вадзіцеляў навічкоў. Менавіта яны часцей за іншых удзельнікаў дарожнага руху трапляюць у дарожна-транспартныя здарэнні з цяжкімі наступствамі. Гэта наезды на пешаходаў, сутыкненне з іншымі аўтамабілямі, рознымі перашкодамі. Пакутуюць у выніку абодва бакі аварыі, а тыя, хто быў за рулём і дапусціў ДТЗ, яшчэ і адказваюць перад законам. Ужо ў 2020 годзе па 87 цяжкіх здарэннях закончана расследаванне і справы накіраваны ў суд. Узбуджана 17 новых. В ходе расследования уголовных дел следователями проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего, а также наступивших последствий, устанавливаются причины и условия, им способствовавшие. В целях устранения причин и условий, способствовавших происшествию или нарушению законодательства, следователями в установленном законодательстве порядке вносится представление об их устранении. После внесения соответствующего представления каждый следователь или руководитель следственного подразделения контролирует их исполнение. При расследовании уголовных дел зачастую устанавливается, что причиной совершения дорожно-транспортного происшествия и наступивших при этом последствий является нарушение водителем транспортного средства пункта 87.2 правил дорожного движения, согласно которому при установлении препятствий для движения водитель обязан предпринять меры по снижению скорости вплоть до остановки для того, чтобы обеспечить безопасность участников дорожного движения.